สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบนโปรเจกต์ใหญ่มากโปรเจกต์นี้มี React Frontend มี Django Backend มี Authentication มี Token Authentication so ผมจะแสดงว่าโปรเจกต์ทั้งหมดดูอย่างไรครับมี registration function ข้างใน registration function ใช้ username so ข้างในนี้มี user1 at user.com และมี password register ได้และไปถึง login ได้ครับ so user1 login ได้และ login แล้วและตอนนี้ไม่มี leads อะไรข้างในนี้สั่ง lead ได้ new lead at newlead.com อันนี้คลิกเลยกัน CRM new lead message และ add lead ได้ครับและมี lead created successfully cool เพิ่มอีกหนึ่งได้ครับ so new another lead และถ้าเกิดว่ามี new lead มี email address เหมือนกันใช้ add lead oh no lead with this email already exists มีปัญหาไม่เพิ่มแบบนี้ได้ไม่ได้ so เขียนว่าที่นี้ another lead ได้ครับและ add lead created successfully so มี check ที่นี้ได้และมี sort ascending หรือ sort descending ที่นี้ครับมี sort ascending มี8 ถึง 9 และ sort descending 9 ถึง 8 so ทีนี้มี URL ด้วยถ้าเกิดว่าอยาก share URL กับคนอื่นกับใครอื่น share ได้และเขาจะเปิดข้างใน window ใหม่ได้ครับและ paste และเข้าไปได้ข้างในนี้แล้วครับและเราจะ log out และจะสั่ง user ใหม่ครับ so register user2 at user.com password และมี user2 and password alright cool ไม่มี leads อะไรเพราะว่า user1 มี leads ของ user1 user2 จะมีของ user2 leads so ข้างในนี้มี new lead ถ้าเกิดว่าผมจะเขียนว่า new lead at newlead.com และใช้ new lead message ที่นี้จะมีปัญหาครับเพราะว่ามี lead มาแล้วข้างในระบบของเราเพราะว่าเราเพิ่มข้างใน user 1 so this will be another new lead and we'll call this 2และเขียนว่า add lead ได้ครับและมี another new lead 2 and we'll call this whatever message we want และมีทั้งสองที่นี้มี sort ascending sort descending ทำได้ครับ so มีติ๊กระหว่าง user 1 และ user 2 ไม่มีผ่านข้อมูลจาก user 1 ถึง user 2 เราจะใช้ Django so ข้างในสิ่งที่นี้ข้างใน project นี้ in this project we use Django in the backend we use token authentication for user authentication และ we try React for the front end and Redux for the global state management okay so with thatแค่อยากแสดงว่าทั้งหมดนี้เพราะว่าโปรเจกต์แบบนี้ดู simple มากแต่ว่าข้างใน backend ข้างในข้างหลังมีหลายสิ่งที่กับ Django จะใช้ API จะเพิ่ม token authentication และใน front end จะรวม React ข้างใน Django so เราจะใช้ Webpack เราจะใช้ Babel และเราจะใช้ Django app และใช้ทั้งหมด front end React ข้างใน Django app alright so with that let's get started okay ทีแรกเราจะเริ่มกับ Python Django Setup และหลังจากนั้นเราจะสั่ง or set up ติดตั้ง React แต่ว่าเริ่มกับ Python ทีแรกครับและข้างใน Python จำเป็นต้องใช้ virtual environment ทีแรกถ้าไม่มีประสบการณ์กับ Python ไปข้างบนและเห็น Python series และชัดเจนกับ Python ได้จาก series นั้นได้ครับ alright so Python 3 minus m for module, virtual environment, Django React และจะสั่ง virtual environment ข้างใน Django React folder so ข้างใน folder ของเรานี่แค่ Django React นี้ so เข้าไป
virtual environment ได้ครับและข้างใน virtual environment จะสั่งหลายสิ่งที่หลาย package ข้างในนี้ใช้ pip so pip install Django REST framework and Django Knox REST และหลังจากนั้นติดตั้งและ pip list มี Django ที่นี่มี Django Knox REST และมี Django REST Framework คู่ทั้งหมดติดตั้งแล้วครับและข้างในนี้เราจะสั่ง Python หรือเราจะสั่งDjango admin start project lead manager และเข้าไป lead manager เราเห็นว่าที่นี้มี lead manager และข้างใน lead manager จะสั่งทั้งหมดแอปของเราครับ so Django admin start app มี accounts มี accounts มี front end และมี leads alright ผมจะอธิบายว่า front end ทำไมเพราะว่า front end จะใช้กับ React แต่ว่าที่เด็กเราจะตั้งใจบน leads และ accounts และ lead manager so ข้างใน leads จะสั่งที่เด็ก lead model so class lead models dot model และข้างในนี้ทุก lead มีเจ้าของ user so มี user ผมจะเรียกว่า owner so this is really owner is really the user object so object นี้มาจากที่ไหนครับใช้ user object จาก Django ได้ครับ so from Django .contrib .auth import get user model และ user เท่ากัน get user model และข้างใน owner จะใช้ models foreign key และข้างในนี้มี user on delete equals to models cascade และข้างในนี้แค่จะเขียนว่า no equals true และ blank equals true for now และข้างหลัง owner มี lead name และมี lead email และมี lead message or notes และมี create date so แค่นั้น so models.char field max length 100ก็ได้และ no equals to true blank equals to true และข้างใน email มี models.email field ใช้ได้และ max length 100และข้างในนี้ผมอยากใช้ unique equals to true alright และข้างใน message models.char field ข้างในนี้ก็ได้ครับ max length 100และ no equals to true blank equals to true ก็ได้และ models.datetime field auto now add equals to true และจะเขียนว่า string method และ self return string formatting self dot name and that's it lead ของเรา set แล้วครับ so now we can save the lead and we can work on API เพิ่ม API ได้ครับแต่ว่าก่อนสั่ง API ของเราจำเป็นต้องทำกิจกรรมข้างใน lead manager ข้างใน settings ของเราครับจำเป็นต้องเพิ่มแต่ว่าก่อนนั้นactually เพิ่มข้างในนี้ได้ครับผมเริ่มนี้ so ข้างใน settings มี leads application มี accounts application มี front end application และมี Knox และมี REST framework และเมื่อใดผมจะเข้าไปถึง REST framework ผมจะแสดงว่าใช้ Knox อย่างไรกับ REST framework default authentication classes so we need to add default authentication classes this is a to-do okay so ข้างใน model เราสั่ง model แล้วและจะสั่ง folder ของ API so make their leads API alright let touch ข้างใน leads API มี
serializer dot py มี views dot py และมี urls dot py so มีทั้ง3ไฟล์ที่นี่ข้างใน serializer อันนี้คือวิธีเปลี่ยนไป JSON object so ข้างในนี้มี from REST framework import serializer และข้างในมี from leads.apiขอโทษครับ leads.models import lead และข้างในนี้มี class lead serializer serializers.model serializer และข้างในนี้มี class meta และมี model equals to lead และมี fields ข้างในนี้ id มี id มี owner มี name มี email มี message และมี created alright มีแค่นั้นข้างใน serializer ของ leads แบบนี้ครับแค่นี้และข้างใน views เราจะใช้ API view แสดงข้อมูลนี้อย่างไรครับ so from REST framework import view sets and permissions และ from leads.api.serializer import lead serializer และ from leads.models import lead alright so class lead serializer คือ view sets dot model view set และข้างใน model view set มี serializer class คือ lead serializer และมี query set คือ lead.objects.all so เพื่อตอนนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ API อย่างไรครับและใช้ documentation ของ Django REST Framework และใช้ routing อย่างไรครับเพื่อ routing จำเป็นต้องใช้ copy ทั้งหมดนี้และจะใส่ข้างใน URLs ได้ครับและข้างใน URLs จะลบนะและมี user view set มี lead ขอโทษครับผมเขียนผิดที่นี่ไม่มี lead serializer lead API or lead view set ดีขึ้นครับ so ข้างใน URLs จะมี from leads.api.views import lead view set และมี user view set เปลี่ยนไปถึง lead view set และ users จะเปลี่ยนไปถึง leads API และล่าสุดจำเป็นต้องใช้ base name และเขียนว่า leads ที่นี้ก็ได้ครับ so that should be enough และมี lead ที่นี้ครับ lead view set และมี serializer ที่นี้ครับและจำเป็นต้องเพิ่มข้างใน URL ของ main project so ข้างใน main project URLs เพิ่ม path และใช้ default path ที่นี้ก็ได้ครับใช้ include ที่นี้ so path include และใช้ include มี leads.api.urls แค่นั้นครับ and that should be it so ข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ Python make migrations so Python manage make migrations and ผมเขียนผิดข้างในที่ไหนครับ so that is in here rest underscore framework ขอโทษครับ there we go and จะใช้ migrate ได้ครับ alright so มี leads ข้างในนี้แล้วครับและมีทั้งหมดไฟล์ของ Nox แล้วครับและมีไม่มีอะไรเอื่นข้างใน project ของเรา so ข้างใน admin.site.register lead และ from leads.models import lead alright so จะสั่ง super user so Python manage create super user ใช้คำศัพท์ admin ไม่มี email ใช้ password basic ก็ได้ครับ so ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง127ไม่มีอะไรข้างในนี้เพราะว่ายังไม่เพิ่ม server ครับ so let's run server
and there we go cool แปลว่าไม่มี default ข้างในนี้มี lead/API hey that looks good มี lead list มี owner มี name มี email มี message awesome แค่นั้นครับและจะไปถึง admin ของเราและข้างใน admin sign in ได้ครับและข้างในนี้มี leads ผมจะเพิ่ม lead ข้างในนี้มี admin new lead at newlead.com and new lead message save ได้และ refresh ที่นี่ hey มี ID ที่นี่ awesome alright จริงๆผมอยากพกพอง view นี้กับ permissions so จะไปถึง documentation ของ Knox documentation Django และเราจะเห็นว่า Django REST Knox และข้างในนี้จะไปถึงnext and จำเป็นต้องไปถึง one more and we should see there we go REST framework ที่นี้ default authentication classes Knox auth token authentication so ข้างในsettings จำเป็นต้องเพิ่มข้างในนี้ awesome so this is our to do done and we have default authentication class Knox auth token authentication okay so จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมไปที่นี้และ refresh ไม่มีเกิดอะไรทำไมเพราะว่าจำเป็นต้องเพิ่มข้างในนี้ permission classes ข้างในserializer ของเราข้างใน views ของเราครับ so มี permissions ข้างบนจะเพิ่ม permissions ที่นี่ so permission underscore classes equals to อันนี้คือ array permissions dot is authenticated awesome so refresh ที่นี่และ authentication credentials were not provided okay awesome so เปิด postman ได้ครับและมี leads API ที่นี่ครับและแค่อยากแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะพยายาม get leads ที่นี่ send ได้และ authentication credentials were not provided okay ถ้าเกิดว่าผมเพิ่ม authentication มี authorization ที่นี่และมี token ที่นี่ครับผมจะลบ token และข้างในนี้มีคำศัพท์ token และผมจะแค่เขียนว่า sample token และ send และมี invalid token awesome so เราพกพอง view ของเราแล้วครับและจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะพกพองไม่อยากใช้ lead objects.all แค่อยากกลับเฉพาะเพื่อ user so define get query set ทีนี้และมี self และ if self.request.user.is authenticated then return lead.objects.filter owner equals to self.request.user awesome otherwise return none โอเคดูดีขึ้นลบนี้ได้ครับและ view นี้พกพองแล้วครับและถ้าเกิดว่า view พกพองผมอยากสั่ง create view ด้วยครับ so perform underscore create และข้างในนี้มี self และจะผ่าน serializer ข้างในนี้ด้วยครับ so มี serializer dot save และ owner self dot request dot user awesome so มี serializer แบบนี้มี URLs แบบนี้และมี views ล่าสุดแบบนี้แปลว่าผมเพิ่ม permissions แล้วครับโอเค permissions มาจากที่ไหนเราสั่งส่ง verb token อย่างไรครับจำเป็นต้องเพิ่ม accounts so ข้างใน accounts จะเพิ่มวิธีข้างในนั้นเพื่อ API so ข้างใน accounts จะสั่ง folders make dir accounts API let touch accounts API serializer .py มี views .py และมี urls .py และข้างในนี้จะมี3 view ผมจะแสดงว่า3 view จะมีอะไรครับข้างใน serializer จะมี user serializer
มี register serializer และมี login serializer โอเค login serializer และ register serializer จะใช้เพื่อลูกค้าจะมาไซต์ของเราครับถ้าเกิดว่ามาครั้งที่แรกจำเป็นต้อง register และถ้าเกิดว่ามาครั้งที่2ครั้งที่3จะมีวิธี login ได้ครับแต่ว่า user serializer ใช้ทำไมครับเพราะว่าอันนี้คือ verify user so ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ register และ login หลังจากนั้นเราจำเป็นต้องใช้ verify user ในทุกrequest ของเราครับ will be used for each request we make to the API to verify if the user is real or not. Okay, so class user serializer มาจากที่ไหนครับอันนี้คือ serializers dot model serializer และ serializers มาจากที่ไหน from rest underscore framework import serializers awesome และข้างล่าง class meta และใช้ model อะไรครับใช้ model from Django .contrib .auth import get user model และ user เท่ากัน get user model ทำไมใช้วิธีแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไป user model ไม่ต้องเปลี่ยนไปโค้ดทั้งหมดเปลี่ยนไปแค่ในหนึ่งสถานที่ข้างใน settings แค่นั้นครับ so that's why ผมชอบใช้วิธีนี้เพราะว่ามี flexibility so ข้างใน fields จะกลับ id และกลับ username แค่นั้นครับAwesome. และข้างใน register คล้ายๆกันนี่ครับ so we can use this same thing และข้างในนี้มี username มี email และมี password ไม่มี confirm password ข้างในนี้เพราะว่านี่ไม่มีวิธีไม่มีเรียนเกี่ยวกับ Django มีแค่เรียนเกี่ยวกับReact ผมอยากตั้งใจบน React so here's our register serializer และข้างในนี้มี define createมี self และมี data และมี user เท่ากัน user.objects.create user และมี data ก็ได้ and return user sweet และ login serializer class login serializer ไม่เหมือนกันอันนี้เปลี่ยนไปนิดหน่อย serializers เพราะว่าอันนี้เราจะ check authentication so username serializers.char field และ password serializers.char field และข้างหลังมี validate method ใช้ได้ครับและข้างใน validate มี self and validated data มี user เท่ากัน authenticate และ authenticate ใช้ validated data ได้ if user return user ถ้าไม่มี user มี raise serializers dot validation error และข้างในนี้ผมจะใส่ custom message incorrect login change this in production โอเคผมจะแสดงว่าใช้นี้อย่างไรข้างใน React alright so serializers ทั้ง3เสร็จแล้วครับและหลังจากนั้นเราจะใช้ views ของเราครับและข้างใน views ใช้วิธี views ของREST framework so from REST underscore framework ไม่ได้ใช้ view sets จะใช้ generics import generics and permissions okay so ข้างใน view นี้ครับใช้ class ขอโทษครับจะไม่ต้อง import จาก serializer ด้วยครับ so from accounts dot api dot serializers import
user serializer login serializer และ register serializer และทั้งหมดนี้จะมี class ด้วยครับ so มี user API view คือ generics dot retrieve API view และข้างในนี้จะมี permissions permission underscore classes permissions dot is authenticated so ถ้าเกิดว่าอยากใช้ view นี้ will be used for every request made from React okay so จำเป็นต้องพองครับ and define get object และข้างในนี้มี self return self dot request dot user awesome และจำเป็นต้องเพิ่ม serializer class ด้วยครับขอโทษครับ class equals user serializer awesome และ class ของ register API view ใช้ generics และข้างในนี้มี generic API view และข้างใน generic API view มี serializer class และข้างในนี้จะมีใช้ register serializer และข้างในนี้จะใช้ post method และผ่าน self และ request ข้างในนี้และมี serializer equals to self dot get serializer และข้างในนี้มี data equals to request dot data และถ้า serializer dot is valid มี exception raise exception คือ true เราอยากแสดง error และหลังจากนั้นมี user equals to serializer dot save และหลังจากนั้นมี return response response มาจากที่ไหนครับ from REST framework dot response import response และ response ที่นี้ใช้ object และมี message registered และหลังจากนั้นใช้ user object มี user serializer dot user dot data และ data ในสถานการณ์นี้จะเปลี่ยนไปถึง JSON object ถูกต้องครับและล่าสุดมี class login API view และข้างใน login API view ใช้วิธีเหมือนกันจากข้างบน generic API view และเราจะเห็นว่า serializer class เท่ากัน login serializer และมี define post และ self และ request ใช้วิธีจากข้างบนเหมือนกันและ user เท่ากัน serializer dot validated data และข้างในนี้ผมอยากใช้หลังจาก login ผมอยากเพิ่ม token ด้วยครับ so from Knox dot models import auth token และข้างในนี้ auth token จะมี create dot objects dot create และติดตั้งถึง user แต่ว่าข้างใน create method นี้จะกลับสองสิ่งที่ก็จำเป็นต้องแค่เกี่ยวกับสิ่งที่เบอร์สองครับ so we can do underscore และ comma และ token อันนี้คือวิธีของ Python tuple decoupling so มี underscore ไม่ได้ใช้หรืออยากใช้คำศัพท์ won't use this variable ก็ได้หรือใช้ underscore จะเห็นธรรมดา so return response และข้างในนี้ใช้ object and login or message logged in และมี user serializer และมี user dot data และล่าสุดมี token และมี token คือ token ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปนี้ถึง authenticated ก็ได้ครับผมคิดว่า authenticatedดีขึ้น
Okay, so มี login API view มี register API view มี user API view และติดตั้งทั้งหมดข้างใน URLs so ข้างใน URLs มี from Django.urls import path และ from accounts dot API dot views import user API view login API view และ register API view perfect และ URL patterns มี path และข้างใน path จะใช้แค่ auth or API slash auth slash user view มี user API view dot as view และมี path ของ API slash auth slash register API view dot as view และมี path ของ API slash auth slash login และมี login API view dot as underscore view awesome so มีทั้งหมด view นี่แต่ว่าไม่มี view อื่นเพราะว่าเรามี user view มี register view มี login view แต่ว่าไม่มี logout view so เพิ่ม logout view so มี path และมี API slash auth slash logout แต่ว่ามาจากที่ไหนครับมาจาก from Knox import views as import views และข้างในนี้มี views dot logout view dot as view so อาจจะใช้ views ที่นี้หรือใช้ Knox view as Knox underscore views และที่นี้ Knox underscore views ก็ได้ครับ so ทั้งสองก็ได้ so there we go we have a comma there and comma and we are good to go so ถ้าจะเพิ่ม server อีกครั้ง Python manage run server ผมหวังว่าไม่มีปัญหากับ import libraries ดูไม่มีแต่ว่ายังไม่เพิ่ม account so เพิ่ม account ข้างในนี้ so มี path include leads API มี account API URLs และหลังจากนั้น oh no มีปัญหาครับเพราะว่า no module named breast ผมเขียนผิด framework so นั่นคือข้างใน views REST framework alright so แก้ปัญหานั้น and serializer จะแก้ปัญหาข้างใน serializer ที่นี้ไม่มี serializers มีแค่ serializer ที่นั่น and that's it so ข้างใน browser ของเราครับถ้าเกิดว่าจะไปถึง API slash auth slash user hey authentication credentials were not provided ทำไมเพราะว่าที่นี่มี permission classes permission is authenticated awesome ถ้าเกิดว่าจะไปถึง register hey มี register วิธีที่นี้ได้ครับและมี login มี login ที่นี้ครับโอเค so จริงๆจะใช้จาก postman so ข้างใน user registration มี post request มี user registration จะไปถึง API ไม่มี account มีแค่ API register และ API auth register และมี user one ข้างในนี้มี body มี authentication หรือมี raw และมี type JSON ที่นี้ถ้าเกิดว่าใช้ postman มี user one และ password 1 2 3 4 5 6ก็ได้ครับและข้างใน headers มี content type application JSON ถ้าเกิดว่าเราจะ send ให้มี registered ที่นี่มี message มี registered user คือ ID2 และ username ที่นี่ครับ hey awesome so มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี่ครับ so this is the exact message we're getting back เราไปถึง register แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง login กับ user one มี login test และ login test มีเปลี่ยนไปจาก accounts มี API auth login
เปลี่ยนไปนี้ถึง user 1และเราจะแค่มี body and send and we get hey token comes back wow that's pretty cool so ตัวนี้มี token มาจากที่นั่น so ข้างใน back end ผมจะแค่อยากใช้ token นี้กับ auth leads so ถ้าเกิดว่ามี API leads app มี sample token เปลี่ยนไปกับ token นี้ได้ครับ send ได้แต่ว่าไม่มีข้อมูลที่นี่ครับ so เราจะเพิ่มข้อมูลของ user 1ข้างใน backend ของเราครับถ้าเกิดว่าจะไปถึง leads และ add lead และเพิ่มข้างใน user 1 lead for user 1 user 1 lead at lead.com this is a lead for user 1 save ได้ครับและทีนี้ส่งให้อีกครั้ง and we get hey lead for user 1ที่นี้ครับไม่มี lead ของ admin เพราะว่านั้นคือ admin lead อันนี้คือ lead เพื่อ user 1ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปข้างใน leads ข้างใน views ของเราถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนไปนี้ถึง return lead.objects.all ทีนี้และส่งให้มีทั้งสองทีนี้ครับมี id 1และมี id 2มี lead for user 1และ new lead ทีนี้เพื่อ admin user ไม่อยากใช้วิธีแบบนี้เพราะว่าไม่ดีเราจริงๆใช้ object lead object เพื่อ owner ทีนี้มัน filter โอเค so ใช้แบบนั้นได้ครับและ send อีกครั้งได้ alright ผมรู้ว่านั่นคือเยอะมากและข้างใน user registration ใช้วิธีนี้ได้ครับข้างใน headers มี key ขอโทษครับไม่มี authorized user ขอโทษครับผมอยากเช็คทีนี้และมี authorization และมี token ใช้ token อีกครั้งแบบนี้ได้ครับและใช้ send ได้และมี id user 1 and ล่าสุดจะใช้ logout and มี token ที่นั้นผมแค่อยากแสดงว่า token ข้างใน auth tokens มีแค่หนึ่งสิ่งที่นั้นผมจะใช้ logout ที่นี้ and ขอโทษครับจะไม่ต้องเปลี่ยนไปถึง post และ logout and เราจะเห็นว่าดูอย่างไรไม่มี token ข้างในนี้ครับนั่นคือวิธีถูกต้องครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ token ในอนาคตถ้าเกิดว่า logout หรือ logout เราอยากลบ token ด้วยครับ so every time we log in เราจะมี token ใหม่อันนี้คือเริ่มกับ 5e606 ถ้าเกิดว่าเริ่มอีกครั้ง64และ token ก่อนจะไม่ได้ใช้ครับ so 5f this one can't be used anymore expired แล้วและทีนี้ใช้ token นี้ได้ครับ alright so with that ตอนนี้เริ่มกับรวมข้างใน Django กับ React ได้ครับ alright so backend ของเรา set awesome so backend ของเราเสร็จแล้วและตอนนี้จะเริ่มReact ของเราครับ so ข้างใน Django React ข้างใน main folder มี lead manager และมี virtual environment Django React ที่นี่ที่แรก npm init -y โอเค so ที่นี้จะมี package json ที่นี่ครับและเราจำเป็นต้องเพิ่ม packages so packages มาจากที่ไหนครับผมจะไปถึงTraversy Media และ GitHub Lead Manager ใช้ project นี้ครับ Lead Manager และผมจะใส่ link ของนี้ข้างใน description ของ project นี้และข้างในนี้มีวิธีมีไฟล์สำคัญจะตั้งใจบน Webpack config.js ตั้งใจบน Babel or C และใช้ package JSON เพื่อใช้ packages ใช้ข้างในนี้อะไรครับ so ที่แรกใช้หลายสิ่งที่จาก Babel and Webpack so จะ install ทั้งหมดนี้ได้ครับ so we'll go one by one so npm install -d เพื่อ dev dependency let me add babel -core or babel/core ขอโทษนะ
และมี at babel slash preset env มี at babel slash preset slash react และมี babel loader และมี babel plugin transform babel plugin transform class properties และมี webpack และมี webpack-cli so ทั้งหมดนั้นควรติดตั้งและควรหลังจากนี้ติดตั้งแล้วเราจะเห็นว่าข้างใน package JSON จะเพิ่ม dev และ dev dependencies ข้างหลัง so we want to make sure เราจะเห็นว่าทั้งหมดนี้จะติดตั้งถูกต้องครับข้างใน project so that might take a little bit และหลังจากนั้นจะติดตั้ง React DOM React Redux React Router DOM และมี at Redux.js toolkit ด้วยครับ so เราจะติดตั้งทั้งหมดนั้นด้วยครับ so ข้างในนี้จะแค่เก็บข้อมูลจาก npm repository and ผมเขียนผิดpreset ขอโทษครับ preset and it'll do its thing again และ while that's doing its thingมี lead manager มี package JSON จะสั่ง webpack และ babel rc so ทั้งหมด package install แล้วครับ and oh sweet that was faster than I thought so เราจะเริ่ม npm install react redux react dom react router dom และ at redux.js toolkit so react redux react dom react router dom และ redux.js toolkit ด้วยครับและหลังจากนั้นทั้งหมดติดตั้งจะเปลี่ยนไป scripts ข้างบนด้วยครับ so มีทั้งสอง dev และ build เราจะตั้งใจวันนี้บน dev so ข้างในนี้มี packages redux.js toolkit react dom react redux และ react router dom ทั้งหมดแล้วมี dev webpack และข้างในนี้จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ version เปลี่ยนไปนิดหน่อยและมี output dash pathและเราจะลบ main.js ล่าสุดครับ so just get rid of those index.js ที่นี่ก็ได้ index.js ที่นี่ก็ได้และจะลบ main.js ที่นั่นครับ and that's it so มี package JSON set so จำเป็นต้องเพิ่ม touch webpack .config.js and touch.babelrc ทั้งสองไฟล์นี้และ config ของนั้นมาจากที่ไหน babelrc ที่นี่ครับ so จะ copy นี่และใส่ข้างใน babelrc ก็ได้และมี webpack config and webpack config ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องรู้ว่าอันนี้ทั้งหมดคืออะไรจริงๆผมไม่รู้ใช้ babel ไม่รู้ทำไมใช้ babel แต่ว่า transpile จาก react ถึง js file เพื่อ Django นั่นคือเป้าหมายของ babel so we just want to make sure the transpilation from the files we create in here เป็นถูกต้องเพื่อแสดงข้างใน react ถูกต้องครับโอเคก่อนเริ่ม react ผมแค่อยากติดตั้ง front end ของเราครับso ข้างใน front end ผมสั่ง folder or file ของเราตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึงdefault page ของเราไม่มีอะไรข้างในนี้ so ไม่มี default เราจะแก้ปัญหานี้ so ทีเด็กข้างใน folder cd into leads manager และ cd into front end และข้างใน front end make dir -pมี templates/front end และมี static/front end และมี source so มี3 folder
so มี source มี static มี templates ข้างใน templates touch templates front end มี index.html และข้างใน touch source มี index.js และมี app.js เราจะตั้งใจบน index.html และจะ touch urls.py ข้างใน folder main folder so ข้างใน front end จะมี index or urls.py และมี views.py เราจะตั้งใจบนทั้งสองนี้ข้างใน views define index มี request และมี return render และมี request และ front end และ index.html so ถ้าเกิดว่ามาจาก Python background รู้ว่าอะไรเราจริงๆอยาก load index html นี้ข้างในไฟล์นี้ก็ใช้ views.py ที่นี่เพราะว่าอันนี้คือ main starting point launch point ของเราครับและ urls ของเราจะไปถึงที่นั่นครับ so from django.urls import path และ from front end import views และ url patterns เท่ากัน path default path ที่นี่และใช้ views.index awesome แค่นั้นครับและข้างใน lead manager ของเราครับจะไม่ต้องเพิ่ม front end ข้างในนี้และสำคัญมาก front end ข้างบน so path ที่นี่คือ default และ include front end urls แค่นั้นครับและเพิ่ม comma ที่นั่นและ refresh ที่นี่ and error ออกไปแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรข้างบน page ของเราทำไมครับเพราะว่ายังไม่สั่งอะไรข้างใน index.html so สั่ง doc ที่นี่และเขียนว่า test ที่นี่ครับและ load ที่นี่ and มี test so อันนี้แค่ Django ธรรมดาครับ load จาก URL load index.html ถูกต้องครับอันนี้ทั้งหมดคือ Django ธรรมดาแต่ว่าจริงๆเราอยากใช้ React so มี app คือ starting point ของเราเหมือนกัน root ใช้ app ใช้ root แล้วแต่คนครับ so you can use root here you can choose app here up to you อันนี้คือ React ธรรมดาและจริงๆเราอยากเพิ่ม script ของเราครับ so script และข้างในนี้ใช้ static connection so static และอันนี้จะดูแปลกมากผมรู้ว่าจะดูแปลกมากแต่ว่าใช้ double quote อีกครั้งครับแม้ว่ามันจะไม่ทำงานถูกต้องครับ so we have double quotes on the outside double quotes on the outside และ double quotes on the inside too ผมรู้ว่าอันนี้ดูแปลกมากถ้ามีประสบการณ์กับ Python Django Framework แต่ว่าจำเป็นต้องใช้แบบนี้ so frontend slash main.js ดูแบบนี้ผมรู้ว่าดูแปลกมากและจำเป็นต้อง load static ข้างบนครับ so load static awesome refresh ที่นี่ and ถ้าเกิดว่าเราจะเห็น developer tools จะเห็นว่าข้างในนี้ failed to load let's make sure there we go front end main no 404 not found ถูกต้องครับ alright so ข้างในนี้มี source และข้างใน app และ index เราจะตั้งใจบน app และ index ข้างใน app จะเก็บ simple มาก so ข้างในนี้มี import react from react และข้างในนี้ใช้ const app เท่ากันนี่และมี const function return div และมี h1 hello from react awesome และข้างล่างมี export default app cool และข้างใน index.js จะมี import react ทั้งหมดไฟล์จำเป็นต้องใช้ import react from react และ import react DOM from react DOM import app from app และข้างล่าง react DOM dot render และมี app และ comma document
dot get element by id เราเรียกอะไรครับเราเรียกที่นี่ root so ข้างในนี้เขียนว่า root ที่นี่ครับแค่นั้นก็ได้ครับ so index.js app.js ทั้งสองก็ได้ let's close out all of our saved files so ไม่มีอะไรข้างในนั้นและข้างใน new terminal window จาก main root folder root ข้างใน Django React npm run dev and target ว่าไม่มีปัญหา and everything should build properly and it looks like everything worked ดูถูกต้องครับดูถูกต้องอย่างไรครับเพราะว่าข้างใน static มี main.js ถ้าเกิดว่าเราจะ reload ที่นี่ hello from React มาแล้ว awesome cool alright so hello from React ถูกต้องครับตอนนี้เราจะเพิ่มแค่ bootstrap ข้างในนี้ so we're just going to use bootstrap bootstrap 5 getting started let introduction to bootstrap so copy นี้ครับและ copy นี้ด้วยครับ and ข้างใน project ของเรา move that all the way to the end refresh และมี bootstrap แล้วหายใจออกได้ครับสบายๆครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนข้างใน YouTube เพราะว่าอันนี้คือลำบากมากอันนี้อันดับนี้เป็นยากมากมีหลายอันดับส่วนมากใครจะคนจะมีปัญหาข้างในนี้ไม่โหลดทั้งหมดถูกต้องข้างในนี้ไม่มีแพ็กเกจถูกต้องครับหรือไม่สร้างข้างใน root project ของไม่สร้าง node modules ข้างใน root ของ project สร้างข้างใน lead manager นั่นคือไม่ถูกต้องจะสร้างทั้งหมดกับชั้นเท่ากัน lead manager so look out for those และส่วนมากจะมีปัญหาข้างในrun dev ทีนี้อาจจะมี typo ข้างในนี้ path ไม่ถูกต้องครับ so มี lead manager front end source so ไม่สร้าง folder structure ถูกต้องครับมี folder problems so ถ้าเกิดว่ามาถึงทีนี้ดีมาก alright และเราจะทำอะไรบ้างตอนนี้ครับจะสร้างทั้งหมด forms และ react side ของเราครับ so ที่แรกข้างใน react side จะสร้างทั้งหมด folders so ที่แรกผมอยากสร้างข้างใน source folder มี components มี store เพื่อ Redux มี layout มี pages และมี custom hooks so มีทั้งหมด folder ข้างใน source มี components มี custom hooks มี layout มี pages มี store so เริ่มกับ layout so touch source layout มี header.js และมี layout.js alright so ข้างใน header ผมอยากใช้ navbar so จะ copy navbar จาก bootstrap and ใช้ nav นี้อันนี้ simple เพื่อ site ของเราครับ copy นี้ได้ครับและจะไปถึง layout และ header และข้างในนี้ import react from react และมี const header เท่ากันนี้และ return ใส่แบบนี้ได้ครับ and there we go และ one more เปลี่ยนไป class ข้างในนี้ถึง class name และจริงๆไม่ได้ใช้ link แบบนี้จำเป็นต้องใช้ link ธรรมดาครับจาก react router dom so เปลี่ยนไป link นี้ทั้งหมดได้ใช้ link แบบนี้ได้ครับ so link from react router dom และเปลี่ยนไปทั้งหมด links นี้ได้และเปลี่ยนไปนี้ถึง lead manager และ href tags เปลี่ยนไปทั้งหมด href tags ก็ถึงคำศัพท์ to และจะลบมี home to / มี register
มี login/login และทีนี้จะลบทั้งหมดเกี่ยวกับ disabled และอันนี้คือ logout และลบ disabled ได้ครับ so ข้างในนี้มี export default header alright so ทั้งหมดนี้ดูถูกต้องครับและมีปัญหาเพราะว่าเราใช้ link ข้างบน routing protocol จาก index.js so ไม่ได้ใช้ link แต่เราจะเก็บปัญหานั้นให้เวลาหน่อยจะไปถึง layout และใส่ทั้งหมดข้อมูลข้างใน layout ผมจะลบทั้งหมดนี้ข้างในและเปลี่ยนไป header ถึง layout และจะลบ link จากที่นั้นและข้างใน header มี div และมี header import นั้นได้ครับและข้างในนี้ใช้ div dot container and มี div class container ใส่อะไรใส่ props และข้างในนี้มี props dot children ทำไมครับเพราะว่าเราจะ wrap ทั้งหมด project ของเราข้างใน layout ของเราครับ so มี export layout และข้างใน app.js จะลบ hello from react และลบทั้งหมดนี้และใส่ layout และถ้าเกิดว่าจะ save ที่นี้และจะไปถึง document จะ refresh ที่นี้ oh no มีปัญหา you should not use link outside a router so เรารู้ว่ามีปัญหา so แก้ปัญหานี้อย่างไรครับ so จะไปถึง index.js และที่แรกผมจะแสดงว่า browser router แต่ว่าจริงๆเราอยากใช้ hash router แต่ว่าอยากแสดงว่าทำไมใช้ browser router หรือทำไมไม่ใช้ browser router so import ที่แรก browser router from react router DOM and browser router so ใส่แบบนี้ได้ครับแต่ว่าจริงๆ we don't want to use browser router we want to use hash router I will show this later on I will show why ผมจะแสดงว่าทำไมในอนาคต alright so refresh ที่นี่ and มี lead manager ที่นี่ไปถึง login ได้ไป register มี login ข้างบนมี logout ข้างบนมี register ข้างบนทั้งหมดทำงานถูกต้องครับถ้าเกิดว่าจะมาที่นี่ตี enter oh no มีปัญหาเพราะว่า Django backend จะพยายาม route เพื่อ register นี้ครับทำไม Django ใช้แบบนี้เพราะว่า Django ใช้ทั้งหมด URL แบบนี้และพยายามใช้ routing ข้างในURLs ไฟล์ของนั้นครับแต่ว่าไม่อยากใช้ Django เพื่อ routing อยากใช้ React เพื่อ routing ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง hash router so เปลี่ยนไป browser router ถึง hash router so เปลี่ยนไปถึง hash router let's change this one up to hash router และ browser router ที่นี้เปลี่ยนไปถึง hash router และจะ refresh ที่นี้จะกลับถึง main site และตอนนี้เห็นว่าที่นี้มี hash symbol alright ถ้าเกิดว่าจะไปถึง login hey login และเราจะ refresh ที่นี้ไม่มีปัญหาถ้าจะไปถึง logout ไม่มีปัญหา so browser ข้างใน backend จะอ่าน URL ถึง hash symbol นี้ so Django backend จะควบคุมทั้งหมดหลัง or ข้างหลัง hash symbol และ React จะควบคุมทุกทีหลังจาก hash symbol so excuse me everything after the hash symbol ทุกทีหลังจาก hash symbol or hash symbol React จะควบคุมcontrol และทุกทีไปหลังbehind hash symbol Django จะควบคุม so that's how we're able to
route properly ตรงนี้ครับและข้างใน app.js จะสั่ง routing แต่ว่าก่อนนั้นแค่อยากสั่ง pages ของเราครับ so ข้างใน pages มี source home.js or ขอโทษครับ pages home.js และมี login or register form.js และมี login form.js และมี logout page.js home register แปลว่า logout ไม่มี form ของ logout ก็ผมอยากเขียนว่า logout page และมีทั้งหมด pages home login form logout page register form ทั้งหมดนั้น so จะ copy ไฟล์นี้ครับและใส่ข้างใน home ก็ได้ครับและลบ header เปลี่ยนไป layout ถึง home และลบ header ลบทั้งหมดนั้นและจะเขียนว่า home ที่นี่ครับและ copy ทั้งหมดนี้ Ctrl C ใช้ login form เปลี่ยนไป home ถึง login form และไปถึง logout page และมี logout page และ register form โอเคและข้างใน app.js ใช้ switch alright และระหว่าง switch จะมี route และ to or ขอโทษครับ path เท่ากันธรรมดามี default path และใช้ exact และเราอยากใช้ home และใช้ home และใช้ register และใช้ login และใช้ logout alright so ที่นี่มี register มี login และมี logout awesome so ข้างใน project ของเรามี logout page เพราะว่ามี logout ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง register มี register form และ login มี login form และมี home มี home awesome ดูถูกต้องครับ so ทีแรกเราจะสั่ง home form ข้างใน home อยากใช้มี form ที่นี้เพื่อ load APIs or สั่งใสั่ง lead ข้างใน project และข้างล่างอยากแสดง leads so ข้างใน components touch source components lead form .js and leads.js so ข้างใน components มี leads และ lead form และข้างใน home ผมอยากสั่งทั้งหมดข้างในเอาแสดงนั้น so ทีแรกผมจะใช้ let's just copy all of this real quick copy นั้นและใส่ข้างในนี้ได้ครับ leads และ lead form โอเคใส่ข้างใน home.js จริงๆอยากใช้ lead form และใช้ leads alright so ข้างใน home มี lead form และมี leads ยังไม่มีอะไรข้างใน lead form so สั่ง lead form ได้ครับ so ข้างใน lead form ผมจะใช้ forms จาก bootstrap so มี form control และอยากใช้ form แบบนี้ได้ครับ so copy นี้ก็ได้และข้างใน lead form จะมี form และระหว่าง form มี form new แบบนี้ oops alright and there we go แก้ปัญหานี้นิดเดียว alright และข้างใน lead form มีสามตัวมี lead มี emailและมี message
so มี lead และมี email และมี message นั่นคือ email และมี lead so มีทั้ง3วิธีทีนี้ครับและข้างล่าง form อยากใช้ button ของ add lead และทีนี้มี class name btn primary และข้างใน leads ทีเด็ดผมอยากเขียนอะไรที่นี้ครับมีปัญหาตอนนี้จำเป็นต้องรู้ว่าหลังจาก input จำเป็นต้องเพิ่ม slashes หลังจาก input to clear all those errors alright so what do I want to do ตอนนี้ผมอยากทำอะไรบ้างครับจะเปลี่ยนไปนี่เดียวเปลี่ยนไป classes ทั้งหมดนี้เปลี่ยนไปถึง class name และนี่ for จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง html4 แปลกมากแต่จำเป็นต้องเปลี่ยนไป alright so example form control input เปลี่ยนไปนี้ถึง lead และนี้ type คือ text และทีนี้มี lead name และเปลี่ยนไป lead name okay so ข้างในนี้ผมอยากใช้ actually change this up to email และอันนี้ก็ได้ครับ email address ก็ได้ครับทั้งหมดนั้นก็ได้ครับและนี่คือ message okay cool so ทั้งหมดนี้ถูกต้องถ้าเกิดว่าเรา save นี้และ reload ข้างในนี้มี form ดูแบบนี้ดูโอเคครับดูเฉยๆครับแต่ว่าจริงๆผมอยากใช้ข้อมูลข้างในนี้ถูกต้อง so ใช้ custom hooks ข้างในนี้ so จะลบ message ลบ email ลบ lead และข้างในนี้ใช้ custom hooks so want to use custom hooks instead of lots of state so ข้างใน custom hook touch source custom hook input hook.js so ข้างใน custom hook มี input hook.js oops สร้างที่ไหนcomponents mv source components input hook ถึง source custom there we go อยากใช้ข้างใน custom hooks there we go so ข้างใน custom hooks มี import react from react และข้างในนี้ใช้ const use input และข้างในนี้ใช้ validate function และใช้อะไรข้างในนี้มี const value set value มี use state const blur set blur use state คือ false และ valid or value valid คือ validate function คือ value and blur ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจเกิดอะไรข้างใน custom hook ที่นี้มีวิดีโอข้างบนจะแสดงว่าใช้ custom hook อย่างไรผมจะแค่ไปเร็วเพราะว่าผมจริงๆอยากสั่ง project ที่นี้และอันนี้คือทบทวนใช้ function or custom hook อย่างไรครับ so on value change handler ใช้ event และข้างในนี้ const equals to let's try arrow function set value e.target.value และอันนี้จำเป็นต้องเขียนถูกต้อง there we go const on value blur handler ไม่มีอะไรข้างในนั้นและ set blur to true และ
และถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม reset จริงๆไม่รู้ถ้าจะใช้ reset ข้างในนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไม่ต้องใช้ reset function reset value มี reset ข้างหลังได้ครับและมี set value และ set blur false และข้างหลังมี return value valid return on value change handler on value blur handler และมี reset value so ทั้งหมดนี้ได้ครับและข้างหลังจำเป็นต้องใช้ export default use input alright so ข้างใน lead form ใช้ custom hook ได้ครับ so const ใช้ destructuring ที่นี้มี use input และมี validate function เพื่อ leads so this is for leads มี item equals blank ใช้ข้างในนี้มี value เท่ากัน lead มี value valid lead valid และมี on value change handler มี on lead change handler และมี on value blur handler มี on lead blur handler และมี reset value reset lead okay so มี lead ที่นี่ครับมี email และมี message so ใช้ทั้ง3ก็ได้ครับ lead มี email เปลี่ยนไป lead ที่นี้ถึง email alright และ email item dot includes at symbol there we go let me message let me message เปลี่ยนไป lead ถึง message และนี่ทั้งบนทั้งสองเปลี่ยนไปถึงตัวเลขครับ so now we have lead email and message สมัครอย่างไรครับข้างใน lead มี value เท่ากัน lead และ on change คือ on lead change handler และ on blur มี on lead blur handler there we go อันนี้ทั้ง3ทีนี้ครับ so copy นี้และใส่ข้างหลังได้ครับและเปลี่ยนไป lead ที่นี้ถึง email ได้ครับ and message ที่นี้เปลี่ยนไปนั้นได้ so เปลี่ยนไป lead ถึง message awesome so ทั้งหมดเพิ่มแล้วและ email valid lead valid ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม error checking ใช้ได้ครับ and please add a lead name และ email valid please add an email for the lead or lead email cannot be blank lead email cannot be blank lead name cannot be blank and message แล้วแต่คนถ้าเกิดเราอยากเพิ่มข้างหลังได้ครับและข้างหลังนี้ button มี type คือ submit และมี form on submit คือ on submit handler และข้างบนที่นี้มี const on submit handler event e dot prevent default และ console ถ้าเกิดว่า if not user or lead valid
and not email valid and not doesn't matter console.log lead email และ message ทั้งสามก็ได้ครับ so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มได้ครับ so มี message valid message cannot be blank และทีนี้ and message valid all right so refresh ทีนี้ and มีปัญหา value valid is not defined ที่ไหนครับที่ input hook value valid ขอโทษครับ const value valid there we go ถ้าเกิดว่าใส่ข้างในนี้และข้างบน cannot be blank and ทำไม email เพราะว่าข้างใน lead form เปลี่ยนไปนี้ถึง not there we go and lead email cannot be blank message cannot be blank and lead name cannot be blank test at test.com and message so add lead มี test at test.com และมี message ทั้งสามมาแล้วข้างในที่นี้ครับ so there we go lead form and we have our lead form ถูกต้องครับโอเคและข้างในนี้มี leads so มี leads ผมจะสั่ง leads ข้างบนและข้างใน leads ผมจะมี temp leads เพราะว่าแค่อยากแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับ id name และ test email test at test.com should call this test 1 และมี message test และจะสั่ง3แบบนี้ 2 and 3 there we go so ข้างในนี้จะมี leads ใช้ table striped table dark and t head มี t row และมี table data มี id มี name มี email มี message and then มี blank และข้างหลัง t head มี t body และข้างหลัง t body ใช้ leads map ข้างในนี้มี lead และใช้ return t row และข้างใน t row มี key และมี lead.id และมี table data มี lead.id มี lead.name lead.email lead.message และล่าสุดมี button ที่นี้ของ delete และ class name btn small และ btn danger โอเคและจะ refresh ที่นี้มี leads ที่นี้ครับ test 1 2 and 3 so lead form lead ทั้งหมดนี้ถูกต้องครับ so หลังจากอันนี้คือ final product ของเราครับจะอัปเดตนี้เมื่อไรเราจะสั่ง login และ register และ log out so we'll come back to this เราจะกลับที่นี้และตอนนี้อยากตั้งใจบน register และข้างใน register form copy lead form ทั้งหมดได้ครับและใส่ข้างใน register form และเปลี่ยนไป lead form ถึง register form และข้างในนี้มี
username email และมี password so change lead ถึง username และทีนี้เปลี่ยนไปทั้งหมดถึง username choose username และมี text type id username and choose username และที่นั้นมี username and มีที่นี่มี username and on username blur okay cool and เปลี่ยนไปนี้ถึง username and username cannot be blank so ข้างบนเปลี่ยนไป lead ถึง username และทีนี้ on username hey ทั้งหมดถูกต้องที่นั้นครับมี email change handler ถูกต้องแล้วครับและหลังจากนั้นใช้ password ข้างหลังที่นี่ so ลบนี้ได้ครับและเปลี่ยนไปกับนี้ได้และเปลี่ยนไป email ถึง password so มี password และ choose password และเปลี่ยนไปนี้ถึง choose password และเปลี่ยนไปนี้ถึง uppercase P และนี้ถึง uppercase P and ทีนี้เปลี่ยนไป message ถึง password และ lowercase p and lowercase p และทีนี้ email valid คือ password valid และ password cannot be blank เปลี่ยนไปนั่นถึง email cannot be blank password cannot be blank save นี้ได้ครับและ refresh ทีนี้และมี username email และ password ทีนี้ถ้าเราจะไปถึง username cannot be blank email cannot be blank and password cannot be blank awesome มี error checking มาแล้ว that was pretty quick okay มี username ทีนี้และมี password ทีนี้และทีนี้ไม่มี lead valid มี username valid และมี password valid และทีนี้มี username and password awesome และทีนี้ถ้าเราใช้ user 1 actually เราสั่ง user 1 ข้างในนี้แล้วจะลบ user 1 actually we can keep that in there ใช้ user 2 at user2.com and password and we have user2 user2.com and ASDF ก็ได้ so แค่อยากเช็คว่า form ถูกต้อง form เป็นถูกต้องครับ so ใช้วิธีเหมือนกันข้างใน login form so paste ข้างในนี้ and login form คล้ายๆกัน password form so ไม่มี email ข้างในนี้มีแค่ username และ password แค่นั้นครับ so ลบนี้ได้ครับและมี password valid ลบ email valid จากที่นั้นและลบ email จากที่นั้นด้วยครับ and there we go so มี use input ข้างบนไม่จำเป็นต้องใช้ prompts ไปถึง login page และมี login form ที่นี่ and we're rocking and rolling and add lead มี user 2และมีข้อมูลที่นี่ถูกต้องครับ awesome และล่าสุดมี logout page แต่ว่า logout page ไม่มีอะไรข้างในนี้ so ที่เด็กเราอยากใช้ global state เราอยากใช้ Redux เพื่อนี้ครับ so ข้างใน global state ของเราเราจะตั้งใจบน store ของเรามีทั้งหมด login page มีทั้งหมด register มีทั้งหมด home so register logout React front end ถูกต้องครับตอนนี้เราอยากใช้ React
backend so ใช้ fetch และทั้งหมด function ข้างใน store so ข้างใน store มี C ตัวมี C file so we're going to touch source store มี main store.js มี lead store.js มี AuthStore.js และล่าสุดมี AlertStore.js so ตอนนี้จะตั้งใจบน AuthStore.js ของเราครับ so ข้างใน AuthStore และ Main Store so ที่แรกเราติดตั้ง Main Store กับ project ของเราครับ so ติดตั้ง Main Store so import React from React และ import ทีนี้ configure store from at Redux.js toolkit so const store equals to configure store และหลังจากนั้นมี reducers และทีนี้ไม่มีอะไรตอนนี้มี export default store so ติดตั้ง store ของเรากับ project ของเราและติดตั้งข้างใน file index so มี provider มาจาก React Redux และ provider จะมี store และข้างใน store มาจาก store ของเราครับจาก main store awesome และ wrap app ของเรา so มี hash router ข้างใน hash router มี provider ระหว่าง provider มี app แบบนี้ครับ awesome so เราจะ refresh ที่นี่และที่นี่ store does not have a valid reducer make sure the argument is passed to combine reducers it's an object whose values are reducers awesome อันนี้คือดีมากเราจะแก้ปัญหานี้กับ AuthStore so import React from React ข้างใน AuthStore ข้างใน AuthStore ของเราครับ AuthStore มาจาก accounts API เพราะว่าเราอยากเช็คทั้งหมด URL ข้างใน API นี้ so จำเป็นต้องใช้ทั้งหมด URL นี้ so ข้างใน AuthStore ของเรามี create slice so import create slice from Redux.js toolkit และมี const auth slice equals to create slice ชื่อว่าคือ auth และมี initial state ข้างในนี้มีหลาย initial state ข้างในนี้มี username มีไม่มีอะไรข้างในนี้มี token ไม่มีอะไรข้างในนี้มี is registered null for now is authenticated null for now okay so ทั้งหมด state ของเราใน project ของเรา so มี username token is registered and authenticated และมี export const auth slice actions equals to auth slice dot actions และ export default auth slice dot reducer และ reducer มาจากที่ไหนครับ reducers และตอนนี้ไม่มีอะไรใน reducers ของเราครับแต่ว่าเราจะสั่งในอนาคต so ติดตั้งข้างในนี้ได้ครับ so import auth reducer from AuthStore let me auth reducer and there we go ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาข้างใน project so ไปถึง register ที่เด็กและข้างใน register เราอยากใช้ข้างใน auth slice อะไรครับจริงๆเราอยากใช้ register URL so const URL user register เท่ากันอะไรครับมี 127/API/auth/register ถ้าจะมาที่นี่อันนี้คือ register URL ของเราครับ so let's go there first และมี const user register และ
ข้างใน user register มี credentials เพราะว่าข้างใน registration page ของเรามี username มี email มี password so มี credentials จะมาที่นี่และใช้ async function และใช้ dispatch เพราะว่าเราอยากใช้วิธีของ React reducers และข้างในนี้มี let response เท่ากัน await fetch และข้างในนี้ URL user register และข้างในนี้มี method ของ post และมี headers content type คือ application JSON และมี body JSON.stringify มี credentials และหลังจากนั้น let data equal to await response.json และมี console.log data alright เราจะดูอย่างไรครับ so ที่เด็กมี user 1 แล้วครับ so ผมจะสั่ง user 1 แล้ว so ที่นี้ถ้าเกิดว่ามี user 1 ผมอยากดูปัญหา so user 1 at user1.com นั่นคืออีเมลจริงๆของนี้ใช้ user 1 at user1.com perfect and password so ถ้าเกิดว่าจะ add lead โอเคยังไม่มีอะไรเพราะว่ายังไม่ติดตั้งกับ user register so จำเป็นต้อง export user register ที่นี้และข้างใน register form ใช้วิธีของ dispatch so const dispatch เท่ากัน use dispatch และข้างในนี้จะสั่ง credentials ที่แรกครับ so const credentials เท่ากันusername email และ password ก็ได้ครับและมี dispatch user register มาจากที่ไหนครับ user register ข้างบน store auth store และข้างใน user register มี credentials ผ่านแบบนั้นได้ครับ awesome so now refresh ข้างในนี้มี user1 at user1.com and add lead regeneration runtime oh no ปัญหาแก้ปัญหานี้อย่างไรไม่เคยเห็นนี้ครับ so I'm going to copy this และจะใส่ข้างในข้างในนี้และมี Babel 6 Stack Overflow Babel 6 Regenerator Runtime ข้างหลังจะแสดงว่าแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ so we have to install จำเป็นต้องติดตั้งBabel Transform Runtime และเพิ่ม Babel Transform Runtime ข้างใน Babel RC so copy นี้ได้ครับและ paste Babel Transform Runtime และจะ copy Babel Transform Runtime ที่นี้และข้างใน package JSON หรือข้างใน Babel RC จะเพิ่มหลังจาก Transform Class Properties cool และหลังจากนั้น restart npm run dev ได้ครับและหลังจากนั้นทั้งหมดถูกต้องครับและจะไปถึง project ของเรา refresh ข้างในนี้และใช้อีกครั้งได้ครับ user1 at user1.com and add lead hey sweet มีปัญหา username with that username already exists okay cool soถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง project ของเราข้างใน auth เราจะใช้วิธีข้างใน login or console data ใช้อย่างไรครับ we can do a quick test and just say if data.username 0 equals this one equals that then console.log data.username และ
else console.log data. Okay, so ใช้อีกครั้ง user1 at user1.com and ใช้ use password or change password, add, and perfect. A username with that name already exists. ผมอยากแสดงว่า error ข้างบนผมอยากใช้ error นี้จาก Django ข้างบนที่นี่ so จะสั่ง alert component. So touch source components alert components .js แต่ว่า alert component มาจากที่ไหน alert store so สั่ง alert store ได้ครับ so copy ทั้งหมดนี้ได้ถึง alert store และจะลบทั้งหมดนั้นและข้างใน auth slice เปลี่ยนไปนี้ทั้งหมดถึง alert slice perfect และข้างในนี้ alert มี show alert false alert message no alert variant no okay และข้างในนี้ duplicate or user exists state action และ return ที่นี่มี show alert คือ true และ alert message คือ action dot payload และ alert variant คือ danger cool และข้างในนี่จำเป็นต้องติดตั้งกับ main store so alert reducer และข้างบน import alert reducer from /alert store okay so ข้างใน auth store มี dispatch ใช้ dispatch ที่นี้ได้ครับ so dispatch alert slice actions dot user exists และ data dot user name 0 cool และแสดงว่าข้างใน alert component มี import react from react และมี const alert component และ return ข้างในนี้อยากใช้ const alert equals to use selector state dot alert so alert dot show alert ถ้าเกิดว่ามี show alert แสดงว่า div มี actually ใช้class name ใช้ alert dash alert dot alert variant และระหว่างที่นี้มี alert dot alert message okay และมี if alert dot show alert นั่นคือ true มี set timeout อยากลบนี้หลังจาก3,000 หรือ3 วินาทีครับ so หลังจาก3 วินาทีอยากลบนี้ so ข้างใน alert store จำเป็นต้อง clear alert so มี state action ขอโทษครับจำเป็นต้องใช้ข้างใน return dot state there we go และ return dot state และทั้งหมดนี้อยากเปลี่ยนไปถึง reset so มีทั้งสองนี้ there we go มี clear alert and ข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ const dispatch คือ use dispatch so ข้างในนี้ผ
ผมแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้นั้นและใช้ alert ข้างใน register form แค่ใช้ alert component จะไม่ต้องใช้ export default alert component และข้างใน register form มี alert component โอเค so ถ้าจะ refresh ข้างในนี้มี user1 มี email user1 at user1.com มี password มี add lead a username a user with that username already exists แต่ว่ามีปัญหาเพราะว่า variant ไม่แสดงถูกต้องครับ so มี alert variant คือ danger ที่นั้นและที่นี่เขียนว่าอะไร alert variant oh that would be why let's try that one more time user1 at user1.com and add lead นั่นคือดูถูกต้องครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มี timeout จะอยู่ที่นั่นตลอดเวลาไม่อยากแสดงแบบนั้นผมอยากลบ error นี้หลังจาก3 วินาที so ก็จะใช้ use dispatch แบบนี้และ dispatch alert slice actions dot clear alert หลังจาก3 วินาที so จะใช้อีกครั้งครับ user1 at user1.com and add lead 1 2 3 ลบไปแล้ว awesome so เราแสดงว่ามีปัญหาลบไปแล้ว alright so ข้างใน AuthStore ของเราเก็บปัญหาถ้าเรามีปัญหา so now let's work on ถ้าเรามี success so ทีนี้ถ้าเรามี success อยากใช้ dispatch and ข้างในนี้ใช้ registered user registered state action return state is registered คือ true และแค่นั้นไม่อยากเปลี่ยนไปอะไรข้างในนี้มี authenticated ไม่มี username ไม่มี token ไม่มีถ้าเกิดว่าอยากใช้ถูกต้องครับใช้ทั้งหมดนี้ได้ข้างในนี้และมีทั้งหมดมี registered คือ true แค่นั้นครับ so ไม่มี authenticated ไม่มีอะไรอื่นมีแค่นี้ครับ and there we go so ข้างใน dispatch ใช้ auth slice dot actions dot user registered แค่นั้นครับและถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้นั่นมีแค่ console dot log data so ที่นี่เขียนว่า user2 at user.com and add lead die cannot read property of 0 undefined let's change that one Whoops. Let's take a look at this one more time. And เราจะเห็นว่าข้างในนี้ user2 ที่นั้นลบนั้นได้ครับและสั่งอีกครั้งได้ so user2 at user.com add lead let me message registered and there we go so me data.username then that's what I want else console.log data ก็ได้ครับ and there we go so จริงๆอันนี้คือถูกต้องและถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้อง user.data.username และ message success ไม่มี username มี user ที่นี่ครับ so สั่งทั้งหมดนี้ได้ข้างในโปรเจกต์ของเรา so ผ่าน data.user.username so ข้างใน username ที่นี่ action.payload user register
มี action dot payload so นั่นคือถูกต้องถ้าเกิดว่ามี user registered และข้างใน lead form ข้างใน registered form ข้างบน return มี auth state ใช้ const auth equals to use selector มี state.auth และหลังจากทั้งหมดนี้เพราะว่านี้สำคัญมากเพราะว่า JavaScript เป็นแปลกมากผมจะแสดงว่าถ้าเราทำข้างบน if auth dot is registered then return redirect to /login and redirect Majak React Router DOM. Okay. So if is registered, reset tini, me user 2, check anika panha actually, let's just make sure user 1, user1 at user1.com, anija me panha kap, username with that name already exists, perfect. Let me user 2, raja lop user 2 jaktini. So lop user 2. Perfect. Andข้างในนี้มี user 2 at user.com add lead และมีไปถึง login แล้วครับ awesome ถ้าจะพยายามถึง register อีกครั้งไม่ได้ไปที่นั่นและมี register แล้วครับ okay soเรามาถึงlogin and ข้างใน login ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ข้างบน let's just try this real quick ถ้าเกิดว่าเราจะพยายามใช้ข้างบนไปถึง register ลบ user 2 and user 2 at user.com add lead มีปัญหาเพราะว่า uncaught error rendered fewer hooks than expected this may be caused by an accidental early return statement so มีปัญหาถ้าเกิดว่าเราจะใช้ if auth registered ข้างบนและพยายาม redirect เพราะว่า JavaScript เป็นแปลกมากจำเป็นต้องใช้ทั้งหมด rendering นี้เพราะว่า render นี้และถ้าเกิดว่า render นี้ข้างใน return ทีนี้จะไม่มีอะไรข้างในไม่มีทั้งหมดvariables ข้างบน so this is a hoisting problem so จำเป็นต้องใช้ทั้งหมด return statement ด้วยกันข้างล่างครับ to avoid that problem alright so มี user 2 สั่งนี้ถูกต้องครับและมี login ทีนี้มีตอนนี้ไม่มี login วิธีข้างใน AuthStore so จะสั่ง user login so const url user login และข้างในนี้ใช้อีเมลหรือใช้ URL งั้นใช้ login และใช้วิธีคล้ายๆกันจากข้างบนใช้ user login ที่นี้และที่นี้จะลบและ console.log data มี post type ที่นี้และแค่อยากใช้ data ที่นี้ so ข้างใน login form มี export user login ที่นี้ข้างใน login form ใช้ dispatch const dispatch equals to use dispatch และข้างในนี้จะมี dispatch มี credentials ขอโทษครับ const credentials คือ username password okay และข้างล่างมี dispatch user login และมี credentials ที่นั่นครับ so ถ้าเกิดว่าจะมี user 1 add ขอโทษครับจะไม่ต้อง reload user 1 add lead มี username a user with that name already exists ทำไมครับเพราะว่าผมเขียนผิดใน
paste ที่นี่มี user login URL ที่นี่ครับ awesome so user one and let's just say อันนี้ไม่ถูก incorrect login ที่เด็ก add lead so มี custom message มาจากที่ไหนครับ incorrect login so ใช้ alert ที่นี้ด้วยครับ so ข้างใน login form จะเพิ่ม alert component ที่นี้ครับและข้างใน alert store มี incorrect login state action มี return มี show alert คือ true และ alert message คือ action dot payload และมี danger และจริงๆอันนี้ควรข้างบน clear alert and there we go ดีขึ้น so มี incorrect login so เรียก incorrect login เพราะว่ามี custom message ข้างในนี่ so มี console.log data มี if data dot custom message dispatch alert slice actions dot incorrect login data dot custom message 0เพราะว่าอยากแสดง custom message นั้นครับและ reload ที่นี้whoops that's wrong and refresh so มี incorrect loginและ custom message incorrect login change this in production มาจากที่ไหนครับมาจาก accounts views or serializer ขอโทษครับ custom message incorrect login changes in production so อันนี้คือ validation error เพราะว่า authentication ไม่ถูกต้องครับ awesome so ตอนนี้จะเปลี่ยนไปถึง correct login so ข้างในนี้มี AuthStore และข้างใน AuthStore ข้างล่าง dispatch มี else และ console.log data และมี user one actually refresh user one and add lead ไม่ถูกต้องทำไมreal quick let's change that to login ขอโทษครับ that threw me and user one login ทำไมไม่ทำ login dispatch user login AuthStore user login user 2 there we go so มี authentication มี message authenticated มี token ที่นั้นและมี user ที่นี่ครับ so ใช้ logged in so user logged in state action มี return state และมี username action dot payload dot user dot username เพราะว่าข้างใน user มี username ที่นี่และมี token action dot payload dot token is authenticated คือ true is registered คือ true ด้วยครับ alright so ข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ local storage เพื่อ token so local storage ใช้ dot set item ข้างในนี้ token และใช้ token data dot token okay และ dispatch auth slice dot actions dot me user logged in
และใช้ data ได้ครับ alright so ข้างในนี้เราจะเห็นว่าข้างใน application ตัวนี้มี local storage หมดแล้วไม่มีอะไรข้างในนั้น so we're going to do this user2 and login and มี token ข้างในนี้แล้วครับ awesome so มี token ข้างในlocal storage ของเราครับใช้ token ข้างในสิ่งที่อื่นๆได้ครับ so หลังจาก login มี login form ใช้วิธีเหมือนกันจาก register form ใช้ auth slice ใช้วิธีทั้งสองนี้ก็ได้และข้างใน login form use selector และมี use selector ข้างบนมี if auth.is authenticated return redirect to / and redirect React router DOM okay และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าใช้ที่นี้มีวิธีที่นี้คือ user2 login และมี lead manager ที่นี่ครับ awesome so ไปถึงที่นี้ได้ครับและถ้าเกิดว่าอยากเช็คมี username แล้วครับมี token ที่นี้ถ้าเกิดว่าเช็คข้างในนี้ const token equals to local storage dot get item token if token does not equal null we can do a user verify so dispatch user actually ที่นี้ผมจะแสดงว่าใน private route ไม่อยากแสดงว่าที่นี้ actually we'll do that a little bit later แต่ว่าที่นี้มีข้อมูลที่นี่แล้วครับ so ตอนนี้มี register เสร็จแล้วมี login เสร็จแล้วแต่ว่าข้างใน auth page นี้ผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี user จริงๆครับ so we want to check ถ้าเกิดว่า user login แล้วหรือยังไม่ login so จะเรียกนี้ข้างใน private route alright so จะแนะนำ private route ตอนนี้เราสั่ง register ถูกต้องครับเราสั่ง login ถูกต้องครับและหลังจากนั้นจะใช้ home ด้วยครับและ actually before we do that we should do a log out as well ผมอยากแสดงว่า log out functionality ใช้อย่างไรด้วยครับ so ก่อนนั้นจะใช้ log out page so ข้างใน log out page const token equals to local storage dot get item me token alright และข้างใน if token does not equal null me const dispatch equals to use dispatch และข้างในนี้ใช้ dispatch เพื่อ user log out so ข้างใน AuthStore ของเราครับมี user register login ใช้วิธีของ log out so จำเป็นต้องใช้เปลี่ยนไปใน backend นิดหน่อยแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ user log out so const user log out มี token ข้างในนี้ async function อีกครั้งและใช้ dispatch และ let response equal to await fetch และจำเป็นต้องใช้ logout URL ที่นี้ครับ so const URL user logout equals to log out และข้างในนี้ fetch URL user log out มี method คือ post และมี content type headers แบบนี้ครับเหมือนกันแต่ว่าข้างล่างจำเป็นต้องใช้วิธีของ token และ token มาจากที่ไหนมาจาก authorization และข้างในนี้มี token และผ่าน token ข้างในนี้
all right, let data equal to await response.json and console.log data okay so ข้างในใช้ user log out ข้างใน log out page ครับ so user log out ไม่มี user log in user log out และผ่าน token awesome okay และข้างในนี้ไปถึง log in และไปถึง log out มี log out page และมี I don't think I did a refresh และ yeah let's see where I am missing so console.log token ขอโทษครับ invalid token so อันนี้ token ลบไปแล้วครับ I was looking in the wrong place ขอโทษครับ so อันนี้ token ลบไปแล้วครับมี detail invalid token so let's log in real quick user 2 log in แล้วครับแล้วจะไปถึง log out และ hey here's our uncaught and promised expected unexpected end of JSON input อันนี้ดีอันนี้เป็นข้อมูลดีมากแต่ว่ามีปัญหากับ Django เพราะว่า Django ไม่กลับ response กับข้อมูลจริงๆควรมีใช้ response กับข้อมูล so แก้ปัญหานี้อย่างไรอันนี้จริงๆเป็นถูกต้องครับ so in our logout page จะลบ console token จริงๆอยากใช้ข้อมูลที่นั้น so let's go down to our virtual environment อันนี้มาจาก Nox logout view so ข้างในนี้จะไปถึง Nox และมี views และนี้ logout view ที่นี้เขียนว่า http 204 no content เราอยากเปลี่ยนไปนานได้ so copy นี้และไปถึง views และมี custom logout view so มี logout view จะไม่ต้อง import token authentication ทีนี้มี permissions dot is authenticated เพราะว่า permissions ข้างบนและจะไม่ต้อง import user logout และจะไม่ต้อง import status so from REST frameworkผมคิดว่า import status ได้ครับแต่ว่าจำไม่ได้ so let's take a look at this and ข้างบน views มี status ที่ไหนครับREST framework status ที่นี้ so ข้างบน import status ที่นี้ได้ครับ so there we go don't need that และข้างในไฟล์นั้นจำเป็นต้องใช้ Nox settings and let's do this we can copy this whole thing และใส่ข้างในนี้และจริงๆ and ลบ user logged out จำเป็นต้องใช้ user logged in ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรที่นี้ so we can get rid of all of these จำเป็นต้องใช้ API view และไม่ต้องใช้ none and auth token มีแล้วครับ so จริงๆจำเป็นต้องเพิ่มทั้ง3นี้ด้วยครับทั้งหมด and for logout view so มีทั้งหมดทีนี้เปลี่ยนไป200และเปลี่ยนไป no content ถึงโอเคและเราจะเปลี่ยนไปนี้ถึง message logged out okay so ข้างใน URLs เปลี่ยนไปนี้ถึง views logout view the import logout view there we go so ข้างใน project ของเราถ้าเกิดว่าพยายาม log out อีกครั้ง log out ไม่ได้และถ้าเกิดว่า log in user 2 log in cool ถูกต้อง log out message logged out อันนี้ถูกต้องครับเราอยากเห็นนี้ครับ so
เปลี่ยนไป logout page กับ alert ได้ครับ so ข้างใน logout page เปลี่ยนไปนี้ถึง alert component และทีนี้ข้างใน AuthStore ทีนี้มี dispatch มี auth slice actions user logged out so copy ทั้งหมดนี้ได้ครับ user logged out และทีนี้ username no false and false และเราจำเป็นต้องลบ local storage ทีนี้ลบทีนี้ so remove item token and user logged out and there we go so also ใช้ alert ที่นี้ได้ครับ so dispatch alert slice actions dot me alert store user exists incorrect login user logged out state action ข้างในนี้มี return dot state และใช้ทั้งหมดที่นี้มี success และข้างใน AuthStore oops แก้ปัญหานี้ user logged out user logged out data dot message เพราะว่ามี message ที่นั่น so ถ้าเกิดว่าเราเขียนที่นี้มีจะแสดงว่า invalid token ที่นี้แต่ว่าจริงๆไม่อยากใช้ invalid token ที่นั่นเราจะแสดงว่า why is that still showing up user 2 take a look at that in a second let log out and user log out slice all right log in and log out alert slice actions user logged out data dot message okay จะไปถึง login user 2 and log out so ทำไมข้างใน log out page oh my save that would be a big reason all right so ไปถึง login และ user 2 login ถูกต้องครับและ log out logged out better okay so นั่นก็ลบไปแล้วด้วยครับ so alert store and auth store ไม่จำเป็นต้องใช้ local or console log ที่นั่น okay all right so far so good และมี home ที่นี่เราอยากปกป้องถ้าเกิดว่าไม่ login เรา log out แล้วครับ so ปกป้องนี้อย่างไรครับมี private route ใช้ได้ครับ so we're going to do a touch source layout private route.js so ข้างใน private route.js มี private route ลบทั้งหมดนี้ได้ครับและมีวิธีข้างในนี้ const auth equals to use selector state auth dot or state dot auth if auth dot is authenticated so ถ้าเกิดว่าข้างใน return if is auth
dot is authenticated glub props dot children ได้ครับ so props dot children ก็ได้หรือถ้าไม่มี authenticated มี div ที่นี้และมี p tag และมี class name คือ alert dash alert dot alert actually alert primary ไม่ต้องใช้นั้นเพราะว่าอันนี้คือธรรมดาได้ so we can use regular one there we go alert primary และ please log in และใช้ link ได้ครับ link login to slash okay และถ้ามี authenticated ยังไม่ต้องเช็คถ้ามี authenticated มี const token เช็คที่นี้และรับ token จาก local storage dot get item token ได้และถ้าเกิดว่า if token does not equal null then dispatch ถึงที่ไหนครับใช้วิธีของนี้ครับ so we're going to go to the user serializer directly และใช้ user API view so อันนี้คือ view ล่าสุดของเราข้างในนี้มี user view นี้ครับเพราะว่าข้างในนี้จะ glub request user และแสดงว่าถ้าเกิดว่า authenticated แล้วครับ so we can check so ข้างใน private route dispatch const dispatch use dispatch และ dispatch ถึงที่ไหนข้างใน AuthStore มีอีกหนึ่ง const url user verify equals to user alright และล่าสุดมี export const user verify equals to ข้างในนี้มี token async dispatchและมี let response equals to await fetchและ url user verify และข้างในนี้มี method ของ get method และมี headers จำเป็นต้องใช้ทั้งสอง header นี่ครับ so copy นั้นและใส่ข้างในนี้เพราะว่าอยากใช้ token เพื่อ verify let data equal await response dot json และ console dot log data okay so ใช้ private route นี้อย่างไรครับ dispatch user verify token there we go alright so ข้างในนี้ตอนนี้มี application และไม่มี token อะไรข้างในนี้ so ข้างใน app.js มี route ใช้คำศัพท์ private route ได้ครับ so เปลี่ยนไปนี้ถึง private route alright refresh ที่นี้ hey please log in and ถ้าเราจะไปถึง log in ขอโทษครับเขียนผิดข้างใน link นั้น to log in there we go so log in user 2 log in ได้ครับและมี lead ที่นี่มี user 2 ที่นี่มี id ที่นั่นครับ and ถ้าเกิดว่ามี application or sorry มี application มี token ข้างในนี้ถูกต้องครับ so now load lead ได้ครับเปลี่ยนไป leads so we've gotten all of our authentication ทุกที่ถูกต้องครับพกพอง
home route มี login logout register ทั้งหมดถูกต้องครับและข้างในนี้มี lead แล้วครับและมีวิธีของพกพอง homepage ของเรา so ตอนนี้จะสร้างวิธีของ create lead ข้างใน project และหลังจากนั้นลบ lead ได้และหลังจากนั้น sort leads ได้และ load leads ด้วยครับ so ที่เด็กผมอยากตั้งใจบน loading our leads so leads ที่นี้หน้านี้พกพองแล้ว so เรารู้ว่า authenticated แล้ว so let's get rid of that และข้างในนี้มี const leads equals to use selector และ state dot lead dot leads แต่ว่ายังไม่สั่งไม่สั่งหรือไม่มีข้างในนี้ so จำเป็นต้องสั่ง so import react from react let's import create slice le const lead slice equals to create slice name lead le initial state leads let me initial true or no actually yeah initial true all right me reducers load leads state and action me return dot state leads action dot payload and initial false all right และหลังจากนั้นมี create lead และมี delete lead so สั่งนั้นได้แต่ว่าตอนนี้ผมอยากตั้งใจบน load leads และ load leads มาจากที่ไหนมี const url มี http://127.0.0.1 port 8000/lead/api และมี export const get leads ข้างในนี้มี token async whoa async dispatch le yeah there we go และข้างในนี้มี let response await fetch url ธรรมดาอันนี้คือ get request แต่ว่าจำเป็นต้องผ่านข้อมูลของ token method คือ get request และข้างในนี้มี headers และ copy นั้นจากที่นี้ได้ครับ so we can copy this whole thing go to lead store and paste that in let data equal to await response dot json let console dot log data all right และข้างใน leads ใช้วิธีของ get leads so ข้างในนี้มี leads แล้วแต่ว่ายังไม่ติดตั้งกับ main store และยังไม่ export ข้างหลัง so จำเป็นต้อง export const lead slice actions equals to lead slice dot actionsและ export default lead slice dot reducer และข้างใน main store import lead reducer from lead storeและหลังจาก alert oops wrong one หลังจาก alert มี lead reducer awesome so ข้างใน leads มี leads แล้วจากที่นั้นและ const dispatch equals to use dispatch
และทีนี้ถ้าเกิดว่า if const initial equals to use selector state.lead.initial if and const token equals to local storage dot get item let me token if initial and token does not equal null me dispatch dot get leads all right และข้างในนี้ผ่าน token ได้ครับ so ข้างในนี้ if leads dot length is greater than 0 there we go refresh ข้างในนี้มี console ยังไม่ login user 1 whoops user 2 and login ได้ perfect ไม่มีอะไรข้างใน leads ของเราครับและข้างใน dispatch ไม่มี leads ด้วยเพื่อ user 2 so แก้ปัญหานั้นได้ครับ so ข้างในนี้มี lead for user 1 add lead for user 2 so user 2 lead user 2 lead at email.com user to lead และ save และทีนี้ถ้าจะ refreshจำเป็นต้อง check I don't like that one จำเป็นต้อง check ถ้าเกิดว่ามี tokenที่นั้น so why is that one แก้ปัญหานั้นได้ครับ token does not equal noอาจจะจำเป็นต้องใช้ข้างใน use effect แต่ว่าจริงๆไม่ควรใช้แต่ว่า let's try this real quick if auth dot is authenticated oh you know what เพราะว่าไม่เปลี่ยนไป is authenticated หลังจาก verify so ข้างใน AuthStore เราใช้ user verify แต่ว่ายังไม่เขียนอะไรข้างใน user verified or not so จำเป็นต้องเพิ่ม view ของนั่นครับ so user verified คือ state actions return state there is authenticated username ใช้ทั้งหมดนี้ username action dot payload dot user local storage dot get item token true and true และข้างในนี้console if data.username or data.id and data.username me dispatch auth slice.actions dot user verified and data there we go ดูถูกต้องครับและทีนี้มีข้อมูลของ user to lead so แสดงข้างบนข้างล่างอย่างไรครับข้างใน lead if initial dispatch get leads andทำไมไม่เขียน lead store เพราะว่ายังไม่เรียก leads so จะไม่ต้อง load ข้างใน leads it's been a long
lesson today. So now จำเป็นต้องเรียก load lead. So dispatch lead slice dot actions dot load leads. Let me data. และเรียกที่นี่ let me lead ที่นี่ครับ awesome that looks good so ตอนนี้จะตั้งใจบน create form so ข้างในนี้จะใช้วิธีของ create ด้วยครับ so ผ่านที่นี่ create lead มี credentials or new lead และ token ด้วยครับและข้างในนี้มี post ถึง lead URL เหมือนกันครับและมี token ที่นั่นและจะใช้ body และ json.stringify มี new lead และข้างหลังมี console.log data alright so ที่นี้จะเขียนว่า new lead และ new lead และข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามี leads มี user 2 lead และมี user 1 lead and มี new lead at newlead.com so ผมอยากใช้มีไม่ได้เพิ่มผมอยากใช้ new lead at newlead.com ผมอยากเก็บ error ที่เด็ก so ที่เด็ก I want to generate an error so add lead และตอนนี้จะแค่ไปถึง create form or lead form ข้างในนี้จะไปถึงที่นี้ perfect so ข้างบน const dispatch และ equals to use dispatch และข้างในนี้ใช้ const new lead equals to name lead email and message there we go the dispatch create lead new lead และจะไม่ต้องเพิ่ม token ด้วยครับ so const token equals to local storage dot get item token and token and token is not equal null there we go so ข้างในนี้มี new lead problem lead error generation so add lead มีปัญหาthat is a problem so it looks like we have a loop in our leads here so ข้างใน leads มี get request let's take a look in our let's stop this for a second so it is doing a automatic get request to API auth user over and over ทำไมครับเพราะว่าข้างใน private route so I do have to put this into aใช้ข้างใน use effect เพราะว่า that's what I thought okay เพราะว่ามี error มี infinite repeating infinite loop ที่นี้ so there we go that's better and should be able to start the server back up and that's better and let's go here and jump into new lead and error generate error okay this is what I wanted that was a long way
Okay มี runtime error you call this URL via post แต่ว่า URL doesn't end in slash and you need to append a slash so นี่ทีนี้บนเกี่ยวกับนี้ครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้ post ข้างใน lead จำเป็นต้องใช้วิธีแบบนี้ครับและหลังจากนั้นเรียก URL ได้เพื่อ post so refresh ทีนี้และมี new lead error add lead และทีนี้มี email array lead with this email already exists ครับ perfect และข้างในนี้ผมอยากใช้ none let's try that error come into here if data.email 0 equals there we go dispatch ข้างใน alert store ใช้ duplicate lead state action และ return state และข้างในนี้มี show alert action payload และเปลี่ยนไป success ถึง danger และข้างบนlead อยากใช้ alert so ข้างใน leads ใช้ alert component there we go so ข้างใน leads มี error แล้วครับ so let's do this one more time and we'll see the error live error add lead and oh ยังไม่เพิ่ม dispatch so ข้างใน dispatch มี alert slice actions dot duplicate lead data dot email 0 Whew. Alrighty I'm hoping there we go lead with this email already exists ถูกต้องครับ awesome alright และเราจะเพิ่มlead D else console.log data so เปลี่ยนไปนี้ถึง none good actually good lead at good lead.com good lead มี ID name good lead email good lead มี owner คือเบอร์6และมี message good lead so เพิ่มได้ครับ so ข้างใน new lead มี leads และ good lead ทีนี้ครับ so เพิ่มข้างใน backend แล้วครับ so all we have to do ทีนี้เพิ่มข้างในนี้ load leads ข้างหลังนั้นมี create lead และ state action และทีนี้ leads const updated state.leads.concat action.payload และทีนี้เปลี่ยนไปถึง updated there we go so ข้างใน console.log data มี dispatch lead slice.actions.create lead และผ่าน data ก็ได้ครับและข้างล่างผ่านทีนี้ lead added และ lead added และข้างใน alert store duplicate lead เปลี่ยนไปถึง lead added และทีนี้คือ success there we go so มี2 lead ที่นั่นครับและ another lead at user2.com and another lead lead added และมี lead ที่นี้ก็ได้ครับ awesome ทั้งหมดถูกต้องครับ and now we're just going to add in a final ascending descending ที่นี้ครับ or me delete lead
มียังไม่มี delete lead ทีนี้ครับ so เพิ่ม delete lead และ lead added ทีนี้ lead deleted มี danger ทีนี้และข้างใน lead store มี create lead มี get lead so we'll add one more to export const delete lead มี lead id และมี token และมี async function และมี dispatch และมี let response equals to await มี fetch มี URL และทีนี้จะมีปัญหาเพราะว่าอยากเพิ่ม lead id เพราะว่าเราอยากลบนั่น so ทำอะไรใส่ใน tildes และใส่ข้างๆกันได้ครับ alright และมี method ทีนี้คือ delete และใช้ headers เหมือนกันครับเพราะว่าอยากใช้ token และมี let data equal to await response dot json console.log data all right so there we go และข้างในมี delete lead ข้างใน leads มี button ทีนี้มี on click delete lead so ข้างในนี้ const delete lead handler lead id และมี dispatch delete lead id และมี token so ทุก request จะมี token และมี function ข้อมูลเนี่ยครับ so ทีนี้ on click มี on click delete lead handler แต่ว่าไม่ได้ใช้ react แบบนั้นจำเป็นต้องใช้ react เหมือน function so ข้างในนี้จำเป็นต้องใช้เรียกเหมือน function และผ่านข้างในนี้ lead dot id so ข้างใน delete id จะเรียก dispatch delete id และทำแบบนั้นได้ครับและถ้าเกิดว่าเราจะลบนั้น hey unexpected end of json input เราเห็นนี้ในอดีตในแต่ก่อนแต่ว่าแก้ปัญหานี้อย่างไรข้างใน leads API so ข้างใน leads API มี view set ข้างใน view set มี perform destroy so ข้างในนี้ drf perform destroy และข้างในนี้มีวิธีของเรียกwhere's the original yeah ใช่นี้ได้ครับและข้างในนี้ define destroy มีลบทั้งหมดนี้ได้ครับลบ try และ there we go มี status ข้างในนี้ so status และมี response มี parentheses มี brackets และมี message และ deleted และมี 200 และมี okay so return response จำเป็นต้องเพิ่ม response from rest underscore framework dot response import response all right so แต่ว่าแป๊บเดียวนั่นดูไม่ถูกต้องครับ perform create where's the perform destroy I can't do that okay ถูกต้องครับ so yeah เป็น destroy ธรรมดา all right perfect that's what I want
and get object, perfect, yes เพราะว่า authenticated แล้วครับ yep perfect and refresh ทีนี้ลบแล้วและข้างในนี้ delete ได้และมี message deleted ทีนี้ครับ so ถูกต้องครับถ้าเกิดว่าเราจะไปถึงalert store or lead store ทีนี้มี console.log ทีนี้เราอยากลบข้อมูลจากข้างหลัง so dispatch มี lead slice dot actions มี delete lead ข้างหลัง so delete lead state and action และมี return dot state และมี leads updated และมี initial คือ false so ทีนี้ const updated state dot leads dot filter lead dot id equals or does not equal lead or action dot payload okay so ข้างในนี้ lead slice actions dot delete lead id ที่นั้นครับและ dispatch ข้างบน yeah dispatch alert slice actions dot lead deleted so ข้างใน alert store lead added lead deleted so มีแล้วครับมี lead deleted เขียนว่า lead deleted แค่นั้นครับ and that should be it so นั่นคือลบนี้ได้ครับ lead deleted and ลบแล้วถ้าเกิดว่า refresh ไม่มีอะไรข้างในนี้ so adding a new lead at user2lead.com new lead for user2 add lead added refresh ถูกต้องครับและข้างใน backend ของเราครับมี leads และมี adding a new lead ที่นั้นครับ so ตอนนี้อยากตั้งใจบน sort function so another lead for sort lead at sortlead.com sort lead and sort example another so มี3ตัวที่นี่เบอร์6เบอร์7เบอร์8 so sort นี่อย่างไรครับอยากเพิ่ม sorting ข้างในนี้เพราะว่าตอนนี้มีสิ่งที่เพื่อ user แล้วครับและมีสิ่งที่เพื่อ login และ register ทั้งหมดนั้นแล้วครับและตอนนี้อยากเพิ่มวิธีที่นี้เพื่อ sorting so ข้างใน leads จะแสดงว่าใช้ sort อย่างไรครับ so ข้างใน alert component or ข้างๆleads ข้างบนที่นี่ผมอยากใช้ let's do there we go ใช้วิธีข้างในนี้ใช้ div dot row div dot call 8และมี leads h3 leadsและมี div dot call 4 dot text endและมี button sort class name btn small และ btn info there we go so มี sort ตอนนี้ sort ไม่ถูกต้องครับไม่มีอะไรข้างใน sort so ผมอยาก sort ascending sort descending so this is going to get a little weird
but มีหลาย function so on click จะมี on sort handler const on sort handler เท่ากันมีใช้ history so history จะทำอะไรบ้างครับ history const history equals to use history the history มาจาก React Router DOM ไม่มี React Router จำเป็นต้องเช็คนั้นทำไมไม่มาจาก React Router DOM และ okay so history dot push ผมอยาก push นี้แต่ว่าอยากเพิ่มfunctionality หลังจากนั้น so ผมจะเขียนว่า sort equals to plus is sort ascending และถ้าเกิดว่า sort ascending คือ descending และ ascending okay so ถ้าเกิดว่ามี is sort ascending ใช้อย่างไรครับ is sort ascending มาจากที่ไหนครับactually ก่อนนั้นผมจะแค่ sort asc so if แค่อยากแสดงว่าอันนี้ดูอย่างไรครับ so refresh sort ตอนนี้แก้ปัญหา or เปลี่ยนไป URL ข้างบน so มี sort ascending so ถ้าเกิดว่าผมอยากเรียกข้อมูลนั่นใช้ location so const location เท่ากัน use location so use location มาจากที่ไหนครับ React Router DOM ด้วยครับและข้างใน use location console.log location และมี location ดูแบบนี้และ path มี search ที่นี่ครับ so เรียก search path แบบนี้ได้ครับ so location.search is that so parse นั้นได้ so const search param equals to new URL search params และมี location.search console.log search params refresh มี URL search params และข้างในนี้ใช้วิธีไม่มีอะไรข้างในนี้ใช้ .get sort และถ้าเขียนแบบนั้นมี ascending so don't get fooled ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรข้างใน URL search params และดูแบบนี้ดู empty แบบนี้ผมคิดว่าโอ้ยแปลกมากทำไมไม่มีข้อมูลข้างในนี่ผมอยากเห็นว่าข้อมูลและผมอยากอ่านข้อมูลแต่ว่าไม่รู้ไปที่ไหนแต่ว่าไม่แสดงที่นี้ไม่เป็นไรชื่อ well unfortunately จำเป็นต้องชื่อ React.js แต่ว่า search params get และ sort และหลังจากนั้นจะมี sort ascending และ save นี้ข้างใน const is sort ascending alright และทีนี้เปลี่ยนไปนี้ถึง plus is sort ascending ถ้าเกิดว่านั้นคือจริงๆ descend หรือ ascend okay so that was a lot แต่ว่าถ้าเกิดว่า refresh ทีนี้ sort descending และทำไมoh equals ascending there we go so ตอนนี้เปลี่ยนไปข้างบนมี descending คลิกที่นี่มี ascending มี sort descending ascending so ข้างในนี้คลิกที่นี่ sort is sort ascending ถ้าเกิดว่า descending and ascending so sort ascending และ
ตัวนี้เป็น descending so I want this to be opposite และทีนี้ sort descending แปลว่าตัวนี้ sort ascending และตัวนี้ยังไม่ทำอะไรบ้างกับนี้ครับ so จะสร้าง sort function const sort func equals to leads and ascending or sort order และข้างในนี้ใช้ new const new leads equals to leads อันนี้แปลกมากแต่ว่าจำเป็นต้องใช้ slice dot sort a comma b และจำเป็นต้องใช้ function และข้างในนี้ if sort order return a.id greater than b.id return 1 otherwise negative 1 และ else return และข้างล่าง return new leads และข้างล่างที่นี้ const sorted leads equals to sort func และมี leads และ is sort ascending และใช้ sorted leads ที่นี้ครับ and 678 sort descending 876 sort ascending 678 sort descending ascending โอเคและผ่านลิงก์ถึงใครอื่นถ้าเกิดว่ามี permission ถ้าเกิดว่ามีวิธีของ public I'll leave that to you แต่ใช้ลิงก์นี้หลังจากและใช้ login และใช้ลิงก์นี้หลังจาก login แล้วแต่คนครับ but today was a massive lesson แต่ว่าใหญ่มากแต่ว่าเราใช้วิธีหลายสิ่งที่เล็ก so that's it that's the whole thing ที่เล็กเราสร้าง backend ของเราข้างใน leads และ setup Django และ setup ทั้งหมดข้างใน backend แป๊บเดียวครับผมจะแค่ปิดทั้งหมดนี้และจะแสดงว่าทำความสะอาดกว่าธรรมดาครับเราทำอะไรบ้างครับ so ทีแรกเราสร้าง lead manager กับ Django ครับและหลังจากนั้นใช้ accounts frontend และ leads เพื่อ apps ข้างใน lead manager project หลังจากนั้นเราติดตั้ง APIs ของทั้งหมดครับ lead serializer และทั้งหมดนี้ lead views และข้างหน้าจากนั้นใช้ accounts และใช้ account views ของเราทั้งหมดview ของเราใช้ token authentication ใช้ Knox เพื่อ token authentication และ token authentication เพื่อทุกสิ่งที่มาจากที่ไหนครับมาจาก REST framework ที่นี้ครับและเราใช้ Django REST framework เพื่อทั้งหมด API endpoints ของเราครับและหลังจากนั้นมี API endpoints ถูกต้องครับติดตั้ง front end ของเราครับและข้างใน front end ของเราครับสั่งทั้งหมดวิธีของ React และจริงๆ Magic เกิดอะไรข้างใน Redux stores so ข้างในนี้มีทั้งหมด function ของทั้งหมด endpoint Redux React ใช้ error state อย่างไรครับและ success มี error และ success และเรียก alert อย่างไรด้วยครับและแสดง alert ข้างใน project ของเราด้วยครับและเราใช้ routing นิดหน่อยและหลังจากนั้นมีวิธีของพกพอง lead page นี้ครับถ้าเกิดว่า refresh ที่นี่ก็ได้ครับไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่ามาที่นี่และไปถึง logout และหลังจากนั้นจะไปถึง home จำเป็นต้อง login และมี user 2และ login ได้ครับและมีทั้งหมดที่นี่และลบ lead ได้ครับเพิ่ม lead ได้ครับและ sort lead ด้วยครับ and delete ได้ครับ so we are all good this is a really big project เพราะว่าจำเป็นต้องเรียนรู้ว่า Django เรียนรู้ React เรียนรู้รวมกันอย่างไรมี API ด้วยครับมี troubleshooting นิดหน่อยครับมี runtime error ครับมีหลายสิ่งที่ข้างใน project นี้ครับ so take
your time ไปช้าๆกับโปรเจกต์นี้เพราะว่าใหญ่มากครับ alright with that ผมหวังว่าอันนี้ช่วยกับเรียน React และชัดเจนกับ React มากกว่าธรรมดาครับและถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับและหลังจากนั้นเราจะเจอกันในอนาคตได้ครับ Bye everybody